Into endifuna uyenza ke ndifuna ukwenza imizekelo emininzi yokhangela into ekuthiwa yi-least common multiple. Izanceda ke le ngoba lo mbuzo angabuzwa kwi-exam nakwi-test enozibhala. Masiqale ke ngomzekelo wokuqala. Sifuna amanani, i-least common multiple ke, ekwazeka ukohluleka ngo-12 nango-20. Kuze inani likwazi ukohluleka ngo-12 no-20, funeka eli nani sizilikhangelayo likwazeke ukohluleka ngee-prime numbers zika-12 no-20. Nazi prime numbers ka-12. Nangu-12 ngu-2 times 6. U-6 ke ngoku abe ngu-2 times 3. Ii-prime numbers ka-12 ke ngu-2 no-2 no-3. Inani ke ozokwazi ulohlula ngo-12 funeka likwazeke ukohluleka ngo-2 times 2 times 3 okanye noba leliphi eli nani apha ku-2 no-2 no-3. Mase ku-20. U-20 ngu-2 times 10 anditsho? U-10 ke ngoku yena aphinde abe ngu-5 times 2. Kuze inani likwazi ukohluleka ngo-20 funeka likwazi ukohluleka ngezi prime numbers zika-20. Nazi ezi prime numbers ku-2 no-2 no-5 anditsho? Enye indlela esinoyicingela ke ngokuba le least common multiple ndikhangelayo funeka libe nabo oo-2 ababini no-5 no-3 ngoba ku-12 sino-2 ababini naku-20 sibe oo-2 ababini sibe no-3 oyi-1 apha ku-12 sibe nala 5 oyi-1 pha ku-20. Nayibona le nto ndiyithethayo? I-least common multiple yethu ke ngoku izawuba nawo la manani sisandowabhala. Into esinoyenza ke ngoku kuba sithathe la manani u-2, u-2, u-3 no-5 anditsho? Sithathe la 2 times 2 times 5 ka-20 sidivide ke ngoku. Sawubona ke ngoku ukuba sawushiyeka no-2 times 2 times 3 times 5. Xa sisithathe le nani silidivide ngo-12 naku-12 ezantsi la 2 times 2 times 3. Yabona xa sinodivide sawushiyekela no-3. Siyayibona ke ngoku ukuba eli nani la 2 times 2 times 3 times 5 la 60 uyohluleka ngo-12 aphinde ohluleke ngo-20. Eli nani ke kuthiwa yi-least common multiple ka-12 na-20. Ithi ke le nto ukuba eli nani lisilikhangeleyo lo-60 lelona nani elincinci okwazi unohlula ngo-12 uphinde ukwazi unohlula ngo-20. Sawubeka ke u-A, B no-C uzokubonisa le nto ndiyithetha ukuba zii-prime numbers okanye ngamanani enza i-least common multiple. Ngoku sesigqibile apha, masiphendule umbuzo. Sifuna all numbers divisible by 12 and 20 are also divisible by what? Funa lona nani ke elikwazi ukohluleka ngo-12 no-20. Sikhangela uba ingohluleka nangantoni na. Amanani asiwaziyo onokwazeka ukohluleka kweli least common multiple asuka kulaa manani kulaa 2, 2, 3, 5. Siyabona ukuba u-60 uyohluleka ngo-2 anditsho? Phinde kube ku-2 times 2 thetha ukuba uyohluleka ngala 2 times 2. Siyabona sinayo no-3 thetha uba uyohluleka ngo-3. Uyohluleka nangala 2 times 3 ngala 6 anditsho? Siyazi 2 times 2 times 3 eyohluleka pha kula least common multiple anditsho? Ngenxa yebana zii-prime numbers ezi zala least common multiple. Yiloo nto ukwazi usebenzisa la manani. Singabhala onke ke simane siwadibanisa njalo njalo. I-combination okanye ukudibanisa awo la manani siyazi ukubana azohluleka pha ku-least common multiple. Mhlawumbi ke ngoku kulo mbuzo ubunikwe i-choice okanye ubunikwe amanye amanani amathathu okanye amane. Kubuzwe ke ngokubana leliphi elinye inani elikwazi ukungena okanye i-least common multiple elikwazi ulohlula ngalo. Sinalo 60 ke la 2, 2, 3, 5. Siyambona uba u-7 akakwazi usebenza anditsho? U-9 yena ngu-3 times 3 kanti sino-3 eyi-1 ayisebenzi. U-12 yena siyamazi ukuba ngu-2 times 2 times 3. Nangu 2 times 2 times 3. Thetha ukuba ke ngoku le least common multiple sinayo lo 60 uyohluleka ngala 12. I-right ke ngoku yena iyasebenza u-12. U-8 yena ngu-2 times 2 times 2. Sino-2 ababini qha apha kulo 60. 8 akasebenzi ke. Nantso ke.
Sibonile ke ngokuba isebenza njani le yokhangela i-least common multiple. Masenze ke ngoku umzekelo wosibini. Sawuphinda sibuze kwa umbuzo omnye, qha sizawusebenzisa amanani amahlukileyo. Sifuna onke amanani amakwaziyo ukudivida inani elithile ekuthiwa yi-least common multiple ka-9 no-24. U-24 ingathi right, ewe ke. Divisible eliphi inani. Ininzi le nto ndithethayo, kodwa xa unoyilandela uzawuba right. Funeka ke siphinde sikhangele i-prime numbers ka-9 no-24. U-9 ke siyamazi ukuba ngu-3 times 3. U-24 yena naye singakwazi umohlula ku-2 times 12. Aphinde u-12 abe ngu-2 times 6. 6 aphinde abe ngu-2 times 3. Eli nani ke ngoku silikhangelayo le least common multiple funeka ibe nawo onke la manani as prime numbers, anditsho? Nangu u-3 times 3 ka-9. Inani okwazi ukulohlulwa ngayo-24 funeka libe nawo onke la manani apha ku-24. Nangu 2 times 2 times 2. Funeka kubekho la 3 uyi-1 nobuyi-1, kodwa sesinabo oo-3 ababini. Kodwa so i-right ke. Siyayibona ke ngoku ukuba eli nani lo 2 times 2 times 3 times 3 times 2 liyohluleka kayi-9 liphinde lohluleke kayi-24. Anditsho? Okay ke ngoku. Masithi ke ngoku unike amanani, unikwe u-16, wanikwa u-27. Wanikwa naye u-11, wanikwa naye no-5, wanikwa naye u-9. Ithi le nto ke funeka sithathe le least common multiple sikhangeleyo. Sifumane ukuba ngawaphi amanani kule list amakwazi ukohlula ela nani. U-16 siyamazi ke ngoo-2 abayi-4. Yabona kwi-least common multiple sinoo-2 abayi-3 kuphela, anditsho? Yiloo nto ke ngoku u-16 enganokwazeka ukohluleka kule least common multiple. 16 ke akarayithanga. Masijonge u-27. U-27 ngu-3 times 3 times 3. Siyabona thina kwi-least common multiple babini aba-3, yababona? 27 akasebenzi. U-5 yena ngu-5 times 1. U-5 asinaye tu, akasebenzi naye. 11 naye akasebenzi, prime number ngu-11, akekho 11 pha. U-9 yena ngu-3 times 3. Naba sinabo ke ngoku anditsho oo-3 ababini. Thetha ukuba ke ngoku njebe besifumene i-least common multiple nje, u-9 ukwazi udivideka kulaa least common multiple. U-9 yimpendulo elungileyo. Masithi mhlawumbe sinaye no-8. U-8 siyamazi ukuba ngu-2 times 2 times 2. Kulaa least common multiple masithi ke ngoku sinayo no-18. U-18 ngu-2 times 3 times 3, anditsho? Yiloo nto ke ngoku le least common multiple sifumeneyo xa uyidivida ngala manani uphuma na-answer e-right. Enkosi.